crazy. Nie. Idę teraz zamawiać biały klej, ponieważ to sklepowe glutki, no. Shop slime. No. What is this? Co to jest w ogóle? Te sklepowe glutki to nie są glutki. Dobra, owszem, są takie clear slimy. Ale no, myślę, że oni nie dodają tego, co się tak robi slimy. Po prostu, nie wiem, jakieś mieszanki robią. Ja wiesz, no, normalny clear slime tak się nie rwie. Chyba się dobrze zrobi. Czy też się rwą, ale tak rozciągają się na ten. Więc nie polecam sklepowych glutków. Ale zaraz do mnie jeszcze 4 chyba dojdą albo 1. Bo nie wiem co moja siostra, bo zamówiłam dla mojej siostry 1 i 4 dla mnie. Będziemy testować i idę zamówić biały klej i będę robić slime'a. Niestety na razie nie mogę nic znaleźć tego kleju w sklepach. Po prostu zamówię na Allegro, ale wsypałam tą brokację, to dlatego jest taki ładniejszy w ogóle. Próbowałam zrobić klej slime z kleju Magic, ale nie wyszedł. Nie wyszedł, bo jak chcecie, możecie w komentarzach pisać przepisy. Nie wiem, masę plastyczną czy coś. Ja to chętnie zrobię i nagram. Więc buziaczki.